Logo na entrada da década de 20 deste século, o mundo se viu em um estado de vigilância constante devido à iminência do fim do mundo. Até que em março, a constatação da pandemia foi o ponto de inflexão no modo de vida de cerca de 8 bilhões de pessoas, decretando, portanto, o fim do mundo como o conhecemos. Nessa nova conjuntura, só o que é essencial pode funcionar. E por incrível que pareça, a arte como um todo foi proibida de se manifestar presencialmente. E a nós artistas foi reservado o beco do online, daquilo que não é tangível. O mesmo beco escuro utilizado para a disseminação de ódio e desinformação. Mas se esse é o único local que nos é permitido, é esse local que iremos transformar. E para isso criamos o primeiro FestFim, Festival de Artes do Fim do Mundo, realizado de 19 a 23 de agosto pela Companhia Apocalíptica, com o propósito de fomentar a produção artística de São José do Rio Preto em tempos de pandemia. É um festival de artes não competitivo e totalmente online, sendo uma realização da Companhia Apocalíptica com o apoio da Secretaria Municipal de Cultura de São José do Rio Preto, por meio do programa Cultura para Todos, Prêmio Nelson Seixas. Serão 85 horas de programação divididas em 46 atividades, entre formativas, lives, gravações e estreias, abrangendo diversos segmentos artísticos como teatro, dança, música, cinema, performance, contação de histórias, literatura, pintura, videoclipe e grafite. E é com orgulho que agora a Companhia Apocalíptica inicia o primeiro FestFim. Bem-vindos ao fim do mundo. Estou sumindo. Sugado pela tampa aberta do meu liquidificador azul high-tech automático, consumido por inúmeras tomadas de fios desencapados. Eletrocutado e frio, ainda sem elogios à loucura dos pratos, as causas impossíveis de espuma, busco sentido entre as prateleiras vazias, tão só sob os azulejos, tão encarecido do fogo, em suas bocas, sem sequer um único fósforo que me aqueça.
Sąsiadka.
Encore le même matin, encore le même réveil. Seul dans les draps sales, putain. Dans les draps sales de mon sommeil. Encore rêver de mes dents qui tombent. Cette fois-ci, il y avait aussi des morceaux d'ongles, du sang séché. L'autre fois, j'ai vomi du verre pilé. Je finirai par me les limer, mais plus tard. Plus tard. Pour l'instant, je tâte ses dents désunies par le tabac, du bout de ses doigts jaunis par le tabac. Je sens cette haleine vieillie par le tabac, sortie par ses lèvres qui veulent plus rien avaler, ou seulement 2-3 fièvres, des canettes et des pots délavés. Dans ces nuits, en chien de fusil, quand mes os apparaissent translucides, quand mon cœur tape et perce limpide contre ma peau. Encore les mêmes larmes, et moi je me surprends à les faire tomber sur la cigarette qui diffuse. Je passe mon temps à pleurer n'importe quand, pleurer dans mon lit, pleurer sur les chiottes, pleurer sous la douche. Mais surtout pas devant les autres, non, ce serait salaud. Y a que les écrivains qui savent rendre ça beau. Tout ce que je peux faire, c'est passer la journée à brûler comme une braise. À brûler comme une braise, le cul vissé sur ma chaise, à faire ces minables sourires qui puent l'encens, ces sourires jaunes d'arnaqueur avec toujours ses dents et ses lèvres sans couleur et cette langue si sèche collée contre mon palais. J'arrive à peine à sortir des râles. Je préfère encore tordre mon visage pâle, me racler la gorge et déglutir dans la grille de l'évier, mes crèches à noir, mes soupirs et puis me regarder dans la glace. Me tâter la gueule, me tâter les gencives. Je voudrais me casser la gueule, me casser les gencives pour secouer le saccage inde que je suis. Si ça s'évapore pour rejoindre le néant. Si ça devient tout, c'est le temps seul qui finit par le dire. Une relation, c'est un potentiel laissé à l'avenir. Mais pour moi, le ciel s'est posé comme un couvercle. D'un simple geste, elle a refermé le cercle. Et tout ce qui me reste, c'est un empire de vent et de poussière, où l'on ne sait pas rire, où l'on ne connaît que la pierre. La ville n'est qu'un charnier, peut-être une île, rien d'autre à faire que regarder se vider à côté des autres, ses plaies et les fêlures de ses côtes. Mais pourquoi est-ce qu'il faudra encore que je saigne? Je me sens déjà suffisamment vidé. Il a fallu qu'elle se souvienne qu'elle ne m'aime plus. Le seul désir qu'elle m'a laissé, c'est de dormir avec mon frère. Tout ira bien, la douleur vient, la douleur passe. On y arrive. Même les déchets remontent à la surface. On se lève un matin, sans cette odeur rance, sans cette odeur d'encore. On se rend compte que la souffrance vaut toujours mieux que la mort. C'est moins définitif aussi. J'ai pas envie qu'on trace encore le périmètre de ma vie. Il me reste encore quelques kilomètres et quelques envies. Je peux encore m'en aller rouler loin dans les fumées jusqu'à ce que la voûte devienne bleue. Et je peux encore choper des croûtes, me brûler les yeux, amater le soleil décliné. Peut-être que tu le trouves moche, c'est vrai qu'on y trouve que de la cendre, que de la roche. N'empêche qu'il me reste encore mon empire de vent et de poussière qui n'est pas à vendre. J'y suis roi, j'y dors et j'y suis tellement fier. Le cul posé dans le froid sur mon trône de pierre. Même que je m'y balade encore, libre et l'habit à l'air. Encore le même matin, encore le même réveil. Seul dans les draps sales, putain. Dans les draps sales de mon sommeil. Encore rêver de mes dents qui tombent. Cette fois-ci, il y avait aussi des morceaux d'ongles, du sang séché. L'autre fois, j'ai vomi du verre pilé. Je finirai par me les limer, mais plus tard. Plus tard. Pour l'instant, je tâte ses dents désunies par le tabac, du bout de ses doigts jaunis par le tabac. Je sens cette haleine vieillie par le tabac, sortie par ses lèvres qui veulent plus rien avaler, ou seulement 2-3 fièvres, des canettes et des pots délavés. Dans ces nuits, en chien de fusil, quand mes os apparaissent translucides, quand mon cœur tape et perce limpide contre ma peau. Encore les mêmes larmes, et moi je me surprends à les faire tomber sur la cigarette qui diffuse. Je passe mon temps à pleurer n'importe quand, pleurer dans mon lit, pleurer sur les chiottes, pleurer sous la douche. Mais surtout pas devant les autres, non, ce serait salaud. Y a que les écrivains qui savent rendre ça beau. Tout ce que je peux faire, c'est passer la journée à brûler comme une braise. À brûler comme une braise, le cul vissé sur ma chaise, à faire ces minables sourires qui puent l'encens, ces sourires jaunes d'arnaqueur avec toujours ses dents et ses lèvres sans couleur et cette langue si sèche collée contre mon palais. J'arrive à peine à sortir des râles. Je préfère encore tordre mon visage pâle, me racler la gorge et déglutir dans la grille de l'évier, mes crèches à noir, mes soupirs et puis me regarder dans la glace. Me tâter la gueule, me tâter les gencives. Je voudrais me casser la gueule, me casser les gencives pour secouer le saccage inde que je suis. Si ça s'évapore pour rejoindre le néant. Si ça devient tout, c'est le temps seul qui finit par le dire. Une relation, c'est un potentiel laissé à l'avenir. Mais pour moi, le ciel s'est posé comme un couvercle. D'un simple geste, elle a refermé le cercle. Et tout ce qui me reste, c'est un empire de vent et de poussière, où l'on ne sait pas rire, où l'on ne connaît que la pierre. La ville n'est qu'un charnier, peut-être une île, rien d'autre à faire que regarder se vider à côté des autres, ses plaies et les fêlures de ses côtes. Mais pourquoi est-ce qu'il faudra encore que je saigne? Je me sens déjà suffisamment vidé. Il a fallu qu'elle se souvienne qu'elle ne m'aime plus. Le seul désir qu'elle m'a laissé, c'est de dormir avec mon frère. Tout ira bien, la douleur vient, la douleur passe. On y arrive.
Même les déchets remontent à la surface. On se lève un matin, sans cette odeur rance, sans cette odeur d'encore. On se rend compte que la souffrance vaut toujours mieux que la mort. C'est moins définitif aussi. J'ai pas envie qu'on trace encore le périmètre de ma vie. Il me reste encore quelques kilomètres et quelques envies. Je peux encore m'en aller rouler loin dans les fumées jusqu'à ce que la voûte devienne bleue. Et je peux encore choper des croûtes, me brûler les yeux, amater le soleil décliner. Peut-être que tu le trouves moche, c'est vrai qu'on y trouve que de la cendre, que de la roche. N'empêche qu'il me reste encore mon empire de vent et de poussière qui n'est pas à vendre. J'y suis roi, j'y dors et j'y suis tellement fier. Le cul posé dans le froid sur mon trône de pierre. Même que je m'y balade encore, libre et la bite à l'air.